Анота хаақәа зхылҵуа агәыԥ «Пиано Дуо» аӡбахә шәмаҳацкәа шәыҟам. Еиҳарак уи аҩаӡара зкьысхьоу аҟаҵара иадҳәалоу ауаа роуп. Избанзар, «Пиано Дуо» ирыхәмаруа амелодиақәа шәхәы-шәжьы еиланаргылоит. Гхак ҟамҵакәа, ԥшьнапык рыла еицыхәмаруеит афортепианотә гәыԥ «Пиано Дуо» иалоу Аԥсны жәлар рартист Нинель Бжьаниаԥҳаи Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Гәлиза Ҩӡыԥҳаи. Рылақәа хҩаны ихәмарыртәгьы иҟоуп, убриаҟара рус рдыруеит, акыр шықәса идырҳауазар рԥышәа иалҵшәоуп уи хымԥада. У нас премьера. Мы выбрали очень интересную программу, как классическую, так и современных композиторов. Очень много аранжировок, которые будут очень неожиданными для наших слушателей. Я надеюсь, что им будет это интересно. В программе, конечно, композиторы классики. Это обязательно, потому что главная цель моя личная и моих коллег тоже — это приобщение нашей молодёжи к классической музыке. «Пиано Дуо» агәыԥ афортепиано аҿы ахәмарра иаҳагьы ацәанырра ӷәӷәақәа аҵанаҵоит аҳәынҭқарратә акамертә оркестр. Уи асахьаркыратә напхгаҩыс дамоуп Аԥсны жәлар рартист Давид Терзиан. Ахәаԥшцәа ирыдгалахо арепертуар еиҳарак ааԥын иадҳәалоуп. Ишәаҳараны шәыҟоуп еицырдыруа аклассикатә ԥҵамҭақәа, убасгьы амультфильмқәеи акиноқәеи рҟынтәи асаундтрекқәа рмелодиақәа. Афортепианотә гәыԥ «Пиано Дуо» иааиуа ашықәс азы аиубилеи азгәарҭараны иҟоуп. Аԥснытәи ахәаԥшцәа дыршанхоижьҭеи 10 шықәса ҵуеит. Уи уажәнатә рҽазыҟарҵоит. Аха уаанӡа еиҭа даҽа қәгыларак рзыԥшуп. Аҟәа ахәылԥаз анымҩаԥыргалак аамышьҭахь, мшаԥымза 7 рзы, Урыстәыла ақалақь Самара иқәгылараны иҟоуп. Уи алыршахоит Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә министррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Арыцхә мшаԥы 3 рзы, асааҭ 19 рзы Аҟәа имҩаԥгахо ахәылԥаз аҿы ахәаԥшцәа ирыдгалахо рацәахоит. Арепертуар иалоуп иҿыцу еицырдыруа амелодиақәагьы. Аконцерт иаҭаауа ишәдыруаз, баша шәаамҭа шышәцәымӡуа, амузыкатә доуҳа шәнырырц шәҭахызар, «Пиано Дуо» ахәылԥаз ашҟа шәнеироуп. Абилеҭқәа раахәара шәахыццакы, уи азы аамҭа маҷны иаанхеит. Нала Чхинџьариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.